Pasaron 20 años. 20 años sin escuchar su voz, sin recibir una llamada, sin un té extraño. Mi hija se había alejado por heridas, por decisiones que ambas lamentamos, por orgullo, por silencio. Y con los años, la esperanza se fue haciendo más pequeña. Pero nunca dejé de orar. Cada noche, le pedía a Dios: protégela, ámala, y si algún día quieres, tráela de vuelta. Hace unos meses, mientras estaba en casa, sonó el teléfono. Un número desconocido. Contesté con el corazón acelerado y entonces la escuché. «Mamá, ¿puedo hablar contigo?». No supe qué decir. Solo lloré. Nos reencontramos. Hablamos durante horas. Hoy estamos reconstruyendo lo que parecía perdido. Y cada vez que la abrazo, recuerdo, Dios escucha. Dios responde. Si has estado esperando una reconciliación, no pierdas la fe. Tal vez se tarden semanas, años, pero Dios no se olvida. Escribe: yo también espero ese milagro si esta historia te tocó. Compártelo con alguien que aún está orando por un reencuentro. Y suscríbete para más mensajes que sanan el alma.